Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tersebutlah kisah dua anak manusia. Mereka begitu saling mencintai dan begitu bahagia. Tapi sungguh mereka tidak tahu apa warna cinta di ujung kisah. Kabut hitam membayangi mereka, yang mencekam begitu menyeramkan. Hidup cinta tak mencapai tujuan, kandas sekarang di tengah perjalanan. Oh, oh, kasihan. Oh, oh, kasihan. Yang ketiga memecah mereka, membakar rencana sekejam neraka. Cinta segitiga membawa derita, akhir pertemuan membawa kematian. Begitulah sebuah kisah cinta, satu hati untuk dua saudara. Tak seorang pun di antara mereka bahagia dalam hayalan cinta. Oh, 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 kasihan. Oh, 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 kasihan. Yang ketiga memecah mereka, membakar rencana sekejam neraka. Cinta segitiga membawa derita, akhir pertemuan membawa kematian. Begitulah sebuah kisah cinta, satu hati untuk dua saudara. Tak seorang pun di antara mereka bahagia dalam hayalan cinta. Oh,